صل على محمد وآل محمد. Жакъа гӀадамазул психология хисун буго. Дуниял къваран бугев киниги вегун щвезе, динияб, дунявияб цӀар къваран бугев киниги цугидавги хӀалтӀун асие щвезе ас щибгуги гьабичӀого, гъодинанго нилъее къваран буго Аллагьасда цере нилъ лъикӀаллъунги рукӀине фулано ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад хӀалтӀун. Гъодин нилъ ругьунлъун вуго. Цинги жакъасеб къуялъ дабгӀаги нух букӀарани, гӀарац кьун цугидаз какалазе бегьулеб, чанги ресалда вугев чияс вегунги вукӀун чанго чи тӀамизе вукӀана, вилълъа цо дегӀлу какал разе айинав. Гьеле ккун жакъа гӀадамазул психология. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, кинаб нилъеца гьаб дуниялалъул рукъу захӀмалъи баччанаан Аллагьасул амру нилъеца тӀубазабулаго, гьелъул къадаралъ гурони Аллагьас нилъее ахираталъул рукъу даража кьолареблъи. Вегунги вукӀун ахираталъул рукъу даража чиясе щолареблъи. Щулеб букӀараб анани, нилъ цӀодоралищ рукӀизе рукӀарал, алжаналъул руххел бицарал асхӀабзаби гӀанталги рукӀун гьадаб куцалъ жодоца Аллагьасе цинги лагълъи гьабулел рукӀарал, ва гьединго Аллагь разилъи тӀалаб гьабулел рукӀарал, нилъ гьадин регун рукӀизе рес бегьулеб бакӀалда, букьарас абиларищ гьединан? Гьеб цо кӀиабилебги, нилъеда бихьула алжаналъул руххел бицингун цадахъ кинаб дозул хӀинкъи букӀараб. Кинаб дозул хӀинкъи букӀараб? Жакъа букьарав вали-шайха цо рагӀи абуниги, гьеб рагӀи аварагас абураб рагӀиялъул къатӀгӀуялде щоларо, гьеб нилъеда лъазе ккола. Досул гӀадинан къатӀгӀуялдеги щолареб, къуваталдеги щолареб, алжаналъул руххел бицилъунги гьечӀеб рагӀиялде нилъ регун щер рукӀизе бегьулел, къатӀгӀулъунги бугеб, аварагас бицараб рагӀиялде регун дол асхӀабзаби чӀечӀеб заманиялъ нуж алжаналъул руххел бицарал ругин абун долдаса хадур дорегун чӀани? ЧӀечӀо. Гьеб жакъасеб къуялъ чи ккуккулев жо. Чанги лъикӀал чагӀаз абурал рагӀаби жинца живго къусиялъе нухлъун кколев гӀабдал гӀемерав вуго. Аварагас абуралги рагӀаби ру, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀемерал гӀалимзабазул хӀакъалъулъ, элила кутакалила, цӀакъалила, лъикӀалин абун, кидаго нужеда дун ватулев нужее гӀалимзабазул хиралъи цӀалулев. Машаллагь, машаллагь, анбияазда хадуселги эл, цинги варасатул анбияалги эл, эзул гьурмаде балагьанани гӀемера гӀибадатги. Нуца абиларищ, ле, ГӀали-хӀажав, цо къуялъхӀаги, цинги гьел гӀалимзабаз квеш хьвади гьабунани цо букӀулелъулги щай цӀалуларев абун абилариле? Гьел чи вукӀине ккола хьуллъиялдаги хӀинкъиялдаги гьуркьу. Кидаго цинги хӀинкъизавун, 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 цуя вачӀа нижехъе, цинги Бабаюрт районалдасан цуяв. Цинги вали вукӀулев ватани, дов чи ватула вали. Дос амуна, дибирас вагӀза гьабидал жив жиндаго щаклъулила, жив бусурбанав вугодай, капурав вугодайилан. Ягъар гьедин гӀадамал хӀинкъизаризе бегьилищ? Цинги ха, жив мегьар гӀалахалде уйла, цинги цо дав рагьун вачӀулин абун. Цуяс бицана дие, жив цо нухда бугеб машгиталда чӀуйла ва хехедулав, кида щваниги дибир ватулила хабал гӀазабалъул бицулев. Яри, гӀемераб хабал гӀазабалъул бициялъ макьи хӀинкъизариларищ гъол чи? Бице хабал гӀазаб, щай нилъеда бихьизе бугеб жо бу. Амма радалги хабал гӀазаб, къадги хабал гӀазаб, бакъанидаги хабал гӀазаб, маркӀачӀудаги хабал гӀазаб, бугулидаги хабал гӀазаб. Цо-цо дибирзаваз Магьдина цӀалула, радалги Магьдина, къадги Магьдина, къасеги Магьдина, бакъанидаги Магьдина, маркӀачӀудаги Магьдина. Я, вац, аб щай дуца халкъалъ гьабулеб абидал, амру эдинаб бугин абун. Амру дол коммунистал заманиялъги букӀана, дового Сталиница цинги тӀагъур битӀейин абидал бетӀер къутӀун ритӀана чанги нилъераз. Гьелъ дуба тӀад бугеб начальствоялъул амру чиясда бичӀчӀизе ккола жинца цӀалараб гӀелмуялда жинца къияс гьабун. ГӀелмуялъ абулев дуца рузман къуялъ радалисала цугу-цугу сура Алиф-Лам Сажда цӀалугейила, гӀемер цӀалиялъ гӀадамазда ккезе бегьуйла гъо фарзин абун, жиб теялдалъун савилъиялъул сужда абизе кколеб. Нижеего цуяс бицаралда релълъун цуяс Мадина цӀаличӀого тараб махалъ, къаде какда сагьвилъа сужда гьабунила. Ягъарищейин абидал жин дихъайн Мадина цӀаличӀого хутӀанин, Мадина цӀаличӀого хутӀанище гӀемер имамат цӀалияс гъосда ккун гъоб, цинги какил абгӀазаса жуйинав. Цинги гьеб ккула нилъеда жу рекъезабизе лъангутӀи. Гьелъ нилъеца гӀадамазда нилъго рихизеги гьаруйло. Гьелъ некомпетентный, лъай гьечӀев, бичӀчӀи гьечӀев, тӀехь цӀаланиги ургьибеги инчӀев, гъолъул анализалги гьаричӀев чияс дин гӀемер рихизабула гӀадамазда. Нижеего цо вали шейхас бицаралда релълъун, цоясухъе шазилиялъул изну кьураб маха жиб-жиб анкьица гьабун, жиб-жиб къоялъ гьабун шазилиял хъатмаби, мутагӀилзаби рукӀун ругила гъо мадрасаялъул лъутанхъила рахчарила чӀалгӀун гъабги. Ле, гӀадамазда гьедин чӀалгӀизабулеб жо гуро дин бугеб, дин буго кутакалдасан гьуинабги берцинабги жо. ЧӀалгӀула кида гъоб, радал багӀарали чурпа, къад багӀарали чурпа, бакъанде багӀарали чурпа, маркӀачӀда багӀарали чурпа. Гьеб маха нилъер мисал ккула, доб ГЭС балеб замания цо ЧӀикӀасес вачун гӀурусал рукъуве кваназе. Кваназеги вачун, багӀарал чурпа кьедал, хаду вихьидал, авмуго цо лъабгун къукъун хаду дов гӀурусас Магомедилан, что за суп у вас это был, три дня кушать не хочет-илан. Гьедин гьабизе бегьулин нилъеца халкъ. Гьеб буго нилъер бичӀчӀи гьечӀолъиха. Гьеб ккула нилъер ракӀа-рахар гьечӀолъи. Гьелъ гъов гӀадамазда абизе ккула, ле, вас, гьеб жо гьедин гьабуларо, дуца гьаб халкъалъе гьабулеб щибин абун. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къуялъ дин берцинаб куцалъ халкъалъе цебе кьезе лъангутӀи. Институт лъугӀун къватӀире арал чагӀаз гъодигӀангуни бичӀчӀи гьечӀеб махалъ цинги ФатихӀа тӀамуни бегьиларищ? Бегьиларищ, вас? Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги саламатал институталъ лъугӀарал чагӀаз, цинги ха мурид фуланасул интернеталда жан. Ле, дун фуланасул мурид вугин абун надала чӀоло бухьиз ккули, дол шигӀитаз я ХӀусейнилан хъвара гӀадин ккулищ, вац? Кколаро, муридлъани рекӀелъ те, вац. Дова киса-кибего паласайищ кьезе ккул, эдиматани реклама кьезе буха дун фулано мурид вугин, фулано устарасулинав. Цинги гьел желищ хъвадулеб? Гьеб хъвадулев институт лъугӀарал чагӀазха, институт лъугӀарал чагӀаз. Цоги чиясда гӀайиб щиб букӀин? Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀун буго ракӀа-рахари. КъварагӀун буго нилъее общий понятие, нилъеца исламияб дин, дун дин цӀаларав чийиланги абун, мадраса цӀаларав чийиланги абун, варвараз гӀадин халкъалъе бихьизабичӀого тезе. Варвараз гӀадинах. Гьединабго жо ккола материальный рахъалъги батӀалъи гьечӀо. Жакъа къуялъ тухтезаби рихьараб мах гӀадамал хӀинкъула. Щиб абун? Кибде ас укол гьабилайилан, чанги укол гьабизе лъаларе ватун. Чанги укол гьабизе лъаларе ватун.